Maluk haree-na'in televizaun GMN, no rona-na'in Rádiu FM Nasionál, iha ne'ebé-ne'ebé de'it ita-boot sira iha ba, loron di'ak, loron ksolok ba ita-boot sira. Ohin ita tama ba domingu rua, tempu baibain. Ita-nia tema ba domingu rua, tempu baibain, halo tuir Maromak nia hakarak, sei hetan moris. Atu haklean kona-ba tema ida-ne'e, ha'u sei lori ita ba rona hamutuk Maromak nia liafuan ne'ebé sei haktuir husi Evanjelista São João, kapítulu 2, versíkulu 1 to'o 12. Iha tempu ne'ebá, ema halo festa kazamentu nian ida iha Kaná, Galileia nian. Jesus nia inan mós iha ne'ebá. Jesus ho nia eskolante sira simu mós konvite ba festa. Tan tua la iha ona, Jesus nia inan dehan ba nia: Sira-nia tua hotu ona. Jesus simu hodi dehan: Na'in-feto, ita halo sá loos? Ha'u-nia loron ladauk to'o. Nia inan dehan ba sira ne'ebé haree meza: Imi sei halo tuir buat ne'ebé nia haruka. Kusi neen iha hela ne'ebá, atu judeu sira fase ain no liman. Kusi ida-idak bele lori litru 80 ka 120. Jesus lia-tun ba sira: Imi tau wee ba kusi sira-ne'e to'o nakonu. Sira tau wee nakonu didi'ak to'o ibun. Hafoin Jesus lia-tun ba sira: Imi bele hasai ona lori ba uma-na'in tenda. Sira lori duni. Uma-na'in tenda koko tiha wee nakfilak ba tua. Tan nia la hatene tua ne'e mai husi ne'ebé, maibé ema sira ne'ebé haree meza mak hatene katak sira kuru wee. Nia bolu noivu hodi dehan: Ema hotu fó uluk tua di'ak. Ema sira hemu di'ak ona mak fó, hafoin fó tua ladún di'ak. Ó fali rai subar tiha tua di'ak to'o oras ne'e. Ne'e mak milagre ba dala uluk Jesus hahú halo iha Kaná, Galileia nian. Jesus hatudu nia kbiit, nia eskolante sira fiar nia. Liu tiha, Jesus ho nia inan, maun-alin sira no eskolante sira tun ba Kafarnaum. Sira hela loron ruma iha ne'ebá. Maun-alin, biin no feton sira mak Kristu hadomi. Maromak nia liafuan sira ne'ebé karik mai ita iha domingu ida-ne'e konvida ita ida-idak atu haree kona-ba Maromak ne'ebé na'in ba buat hotu. Katak iha Maromak de'it ita hetan solusaun. Iha Maromak de'it ita hetan dalan oinsá ita bele rezolve ita-nia problema sira. Maluk sira, ita hotu la sees hosi problema. Ema ida-idak iha ne'ebé nia iha ba, nia sempre hasoru problema, difikuldades oioin, naha todan oioin, nia sempre hasoru. Balu nia naha ne'e todan, balu nia problema ne'e todan, balu ladún todan. Balu nia problema nia bele rezolve rasik, balu nia problema nia bolu ema seluk ajuda nia bele rezolve nia problema. No iha problema balu ne'ebé dala ruma ita labele rezolve, i ema seluk mós labele atu ajuda ita rezolve problema. Ba ema ne'ebé fiar Na'i, nia hatene katak nia labele, bainhira nia labele halo rezolve nia problema, ema seluk mós labele rezolve nia problema, nia sempre halai buka solusaun iha de'it Maromak. Esperiénsia ida-ne'e ita haree ohin iha Evanjellu. Jesus Kristu ho na'in-feto ema konvida ba festa. No konvidadu sira ne'ebé mai ema barak tebetebes. Wainhira sira hala'o festa, hotu-hotu partisipa iha festa. Iha momentu festa ne'ebé rame hela, buat hotu la'o di'ak, derrepente akontese tua hotu. No ema judeu sira kuandu halo festa, tua ne'e mak símbolu ida ne'ebé bele dehan fó ksolok ba sira, fó ksolok ba konvidadu sira. Sira halo festa ho tua ne'e ba sira ne'e festa ida ne'ebé ke boot. Tan ne'e ema sira ne'ebé mai partisipa iha situasaun hanesan ne'e, sira hakarak kontente, sira hakarak haksolok. Tan ne'e wainhira ita rona ohin, tua hotu, festa-na'in sira, uma-na'in sira atrapalla. Atu halo saida ho situasaun hanesan ne'e? Atu halo saida ho situasaun ne'ebé sira enfrenta daudaun? Ema hotu-hotu mai, tua hotu. Ita haree iha ne'e, oinsá Jesus Kristu ho Na'in Feto mosu iha situasaun ne'ebé difisil, hodi apoiu sira. Ho situasaun ne'ebé sira enfrenta, Na'in Feto dehan ba Kristu, ba nia oan, sira-nia tua hotu. Jesus sei simu, ita iha buat ruma ho ida-ne'e, ha'u-nia oras seidauk to'o. Maibé inan ne'ebé hatene saida mak nia oan atu halo, nia dehan ba ema sira ne'ebé besik, imi halo tuir de'it buat ne'ebé nia haruka. No wainhira sira halo tuir buat ne'ebé Kristu haruka, buat hotu sai oin seluk. Problema boot ne'ebé sira hasoru iha ne'ebá, rezolve kedas iha tempu ne'ebé Kristu rasik intervein iha situasaun hotu. Maluk sira mak Kristu hadomi. Hanesan uma-na'in, hanesan festa-na'in sira ne'ebé atrapalla tanba tua hotu, problema ida ne'ebé ke boot ba sira. Hanesan ba sira tua hotu iha tempu baibain ne'e la problema. Maibé tua hotu iha festa, ida-ne'e ba sira problema boot. Maibé sira konvida Kristu iha momentu ne'ebá, Na'in Feto konvida Kristu fó solusaun ba buat ne'ebé sira hasoru. Maluk sira, hanesan mós ita ida-idak iha moris. Ita hasoru problema oioin. Situasaun ida-ne'e, ida-ne'ebá. Dala ruma menus ida-ne'e, menus ida-ne'ebá. Ho situasaun ne'ebé ita enfrenta iha moris, dala ruma ita buka dalan la hetan. Oinsá atu solusi kona ita-nia problema sira ne'ebé ita hasoru. Maibé liuhusi leitura sira ohin, liuhusi mensajen sira ohin, liuhusi Maromak nia liafuan ohin, konvida ita. Ita halo tuir Maromak nia hakarak, ita sei hetan moris. Halo tuir Maromak nia hakarak, sei iha solusaun ba dalan problema ne'ebé ita hasoru. Tan ne'e Maromak hakarak atu iha moris ita uza didi'ak buat ne'ebé Maromak haraik mai ita. Hanesan São Paulo dehan katak ita ida-idak hetan kbiit, ita ida-idak hetan matenek, ita ida-idak hetan buat oioin husi Nai Maromak. No oinsá ita uza buat sira ne'ebé ita hetan ne'e la'o tuir Maromak nia hakarak. Nu'udar ukun-na'in ita oinsá la'o tuir Maromak nia hakarak hodi ukun ho loos. Nu'udar ukun-na'in, lideransa ida nia tenke hamriik iha klaran, tenke hateke ba oin, hateke sorin-sorin, tenke hateke mós iha ne'ebé nia iha ba, hamriik iha klaran, atu nia bele kobre ema hotu. Nia halo tratamentu ba ema hotu ho di'ak, ida-ne'e mak halo tuir Maromak nia hakarak. Nu'udar inan ho aman, nia mós tenke halo tuir Maromak nia hakarak oinsá atu haree malu, oinsá atu estima malu, no oinsá atu halo buat di'ak ba ema hotu, liuliu halo buat di'ak ba nia oan sira. Tratamentu ne'ebé di'ak, ko'alia buat ne'ebé di'ak ba nia oan sira. Ne'e ita halo tuir Maromak nia hakarak. Nu'udar profesór, profesora, oinsá ita tau ita-nia an hanorin ema hotu, halo buat ne'ebé loos, hanorin sira atu halo buat ne'ebé di'ak iha moris, halo tuir Maromak nia hakarak, atu ita eduka ema hotu tuir dalan ne'ebé loos, dalan ne'ebé di'ak. Nu'udar ema ne'ebé servisu iha ne'ebé de'it, nia tenke halo tuir Maromak nia hakarak, servisu ho di'ak, servisu ho loos, servisu ho matenek ida ne'ebé bele halo ema seluk kontente. Tan ne'e liuhusi domingu ida-ne'e nian konvida ita hotu, iha ne'ebé-ne'ebé ita iha ba, atu harohan nafatin husu Maromak nia tulun, Maromak nia bensaun, Maromak nia grasa mai ita. Atu iha situasaun hotu, halo buat hotu tuir Maromak nia hakarak. Ita hasoru problema ruma karik, halai ba Maromak, husu Maromak nia tulun. Tan hanesan ohin dehan, imi halo tuir buat ne'ebé Maromak hakarak. Ita halo tuir Maromak nia hakarak, dalan ba ita ne'e sempre iha. Dalan atu rezolve ita-nia problema ne'e sempre iha. Importante ita moris no halo tuir Maromak nia hakarak. Tan ne'e mak salmista dehan, imi iha ne'ebé de'it, haklaken Maromak nia di'ak iha situasaun hotu. Haklaken Maromak nia di'ak iha ne'ebé de'it imi iha ba. Atu nune'e, Maromak nia di'ak imi haklaken, imi rasik husu buat ruma ba Maromak, Maromak rasik mak sei fó ba imi buat ne'ebé imi hakarak. Tan ne'e ita hakaas an iha moris, ita reza nafatin ba ita-nia an, reza ba ita-nia lideransa sira, ba ita ida-idak nia família, iha ne'ebé de'it, moris tuir Maromak nia hakarak, moris tuir Maromak nia hahalok. Ita halo tuir Maromak nia hakarak, Maromak nia hahalok, saida de'it ne'ebé ita hasoru iha moris, solusaun sempre iha. Problema saida de'it ne'ebé hasoru iha moris, entrega an ba Maromak, katak iha Maromak de'it dalan sempre iha atu solusi kona-ba ó-nia problema. Tan ne'e maluk sira, ba ema labele. Iha ema ita labele halo buat ida. Maibé iha Maromak, buat ne'ebé labele sei sai bele. Buat hotu ba Maromak ne'e bele de'it. Só ita ema mak dala ruma ita dehan dalan la iha, solusaun la iha. Maibé iha Maromak ita hetan solusaun, ita hetan dalan oinsá rezolve problema ne'ebé ita hasoru iha moris. Maromak ne'ebé aas sei hatudu nia bensaun mai ita. Halo ita hotu sai nia oan hakiak, sai nia oan doben, sai luhan ida de'it ho nia, wainhira ita tau fiar iha nia, halo tuir nia hakarak, buat hotu sei la'o ho di'ak, la'o susesu, tan iha nia de'it ita hetan moris. Amin.